So e whawhilo I atu telefo I le nei fo I aso si mai alau whaafonga, Talala Radio Samoa, mole nei aso tofi. E ui e le o taitai awha le numero na fuafua e tatau na au sia mo tuyo au kilani saute I le whaai unga le vai aso. E le o loto vai vai e le taitai o le atunu. O le wapaso le mtanga luenga le soifo malolo I ne vala ulia tangata au kilani, o nisi e le o I totono o kulupo lo o whaanga solo tui le taimi nei. Ato ai e le no nofo I au kilani saute e o mai e wha o ngā le avanoa mo tui, I le whai unga le vai aso, lea e se furuli mawhi avanoa mo tui. E o mai lava I le taimina tu whaatasi e talo o tau nei, e le I kuata le whai numero mai lea o whainga, o tangata wa mai atalia le vala au, e anga I mai mo tui. Ma u fesilingia I nei le wha au pe o le urua I nofuanga tele, mo tui o whaatulanga. Sau no Jacinda Ardern, e le o whaapopole I na ia I le fiu e vala au tangata e o mai mo tui. Ma o tuinga fo I wa whaatulanga I whaia I le Vodafone I manukau amata mai ata e au whaasolo atu I le aso sa. O lea e whaataitai, ma a vea I fo I mawa noa e ilo ai au wala e whaau o ai le whe au, ma sanga whaalele ai au au nanga I le anga I luma. O se awa noa I talitonu tamaitai pāle mia, e le tatau ona tau fia, o lea ele I whaataita ia. O le wa whaupopo le isi awalo fe so ta inga I mawhaiona tau fia I awanoa mo tui, e le ngata I le vala au le o valu se lau. Ai whaapele website ua whaia nei e mawhaiona nga I ei tangata uma mo bookings. E ui le whaatuai ona tali mai o tangata I awanoa mo tui, o loo mawhanawhana Jacinda, o loo solonga manuia lava le whaanga solongo tui, e pei ona whaatulanga mai le amatanga o le tausanga. Ua popole fo mai whainifo I le tūlanga o iele malolo ino o loa o whana witi Pasifika. Iso e suenga wa whaamawina I totono o le tausanga na whea I tātou il koviti. Ma waia na o le tolus fuluwono pasene o whanau Pasifika ta I 5 tausanga o lo o le lei o loa. Whaatusa lea I isi tamaiti e le o ni whanau Pasifika pe Maori foi e onos fuluiva pasene. O nei foi numero wātangia mai ai le maua lunga o le mamai o loa o whanau Pasifika. O whanau Pasifika fo I lalo mai o le ta I se fulu whātausanga, e ono whaaluaina le se I o loa I totono le se fulu lua masina tāluai, ona e mamai. Mo le mau Dr. Whanakawa Misa, o le fo mai whainifo I Canterbury tālale One News, o ia fo I leo le so upo le sosio whale whainifo I totono o New Zealand, e ui o se reporti e le longo mali ai e le fo. Mo le mau ai Misa ele I le vātu na ia wa ai se tasio teina I titi Pasifika 5 tausanga, ma wai e tatau ona sei e se le fitu o na loa. Ma waia whailoa ia ma fua o le le wha maasani o whanau e fufulu ngutu, wha pele tele o le suka I mea aima vai inu o loo tua iai. Ma o nei whai unga e wheso o ta ailawa fo I maleola tau wha asoa, lea o le a lava le mea ai tau ngō fia e maua, e alua I lava. E se mai lai whanau Pasifika, tūlanga fo I lea e tasi o loo ui ai whanau Maori. E ui o loo fufua mai siaki o loo whanau I lalo ta isfulu valu tau sanga I tutonu o New Zealand, I moli mau whaatasi male reporti, e le o taimi umai o ngā tasi ai male mea moni o lo tupu nei I whanau, male malo lo ina o lato o loa. Ua ngani leo leo I taita isi ni o kengi, se I alo lofa e tala noa, ma wha uma le whetau wai, ai e le I whaatitele. O le vao kengi le King Copra ma le Rebels, o lo o whai te tele le ngata I oso wha inga e ta whanai whale, wha leanga ta avale ma pisinisi, wha pia ma le susunu ino mea tō tino. Talo mai le amatanga o le masino me, e se fulu lua o so wha inga wa wha amawina I leo leo, fe soota I makengi. E ui e talitonu le ofisa e lea na o le paulea, ona o loo ngu umasui o I tu e lua, e le o fia tala noa. I nei o so wha inga uma e na o le toatasi lea na molia mai e leo leo, ma o loo whetawa I nai foi, ma le umio la au malosi wha asolitu la fono, wha apea la au wha saina. O le talo sanga wa wha iloa I e leo leo le whai alofa I le community lautiele malona saunga le mu. O le aso lua o le vai aso nei na awina to ai fo I sui e to a lua le King Copra mo tonga fitinga le mautanga ngase miro moe au kilani, ma fua mai fo I pulufana. Ma ua wha o popo ai so e so e ngā leo leo lo o wha ngā solo pia nei, so o tanga o ila ua wa manu nua ma kengi o lo so e sue. Ma I reporti e le o fia tala noa ila ua wha manu alia I leo leo a o fesilingi ai mo so e so e ngā. Ua molia le tama au kilani moliang o le tau whaavalea ma whainga pio pio, whaia le I lunga le Facebook Marketplace. O le ua molia, tolus tolu tau sanga le matua e whaapea ua whaitau a whetu pe tangata wanga wai. E fitu moliang o lo moliai, ma a o whaau pia so e so e ngā leo leo e ono whaau popo pia lea whai numera. O le whaiunga le tau sanga ta alwai na amata whaia e le ua molia whainga pio pio nei, ua a fia I le to atelo I la to ino nofo I tutono au kilani.
O mea tō tino na pelongi ai le ua mōlia mangau ia mai ie wa afia e au fieta a vale ma le tele o mea tō tino e alu le ele tisi. Tala whaai u, o le afiafia nafi na mu wai le pisinisi botni au kilani, ma e whaafetai ai le ia whai na i se soifua se tasi o le au whai ngālu e ngasai ai lea taimi. E to ono tangata ngālu lue sai le True Design Plastics, be tu solei tu lai lima i le afiafi lea na amata mu wai, be tai na mawhai o na vave o ese. I le taimi fo i lea na matua i po loka ai mawhi malanga inga i lungo le ala tele, mai lava i awala tua se ia o i le motorway. E le o mai loa le tau atua o mea tō tino wa whaaleanga ina nei e le afi. Tala naol tae au, manuel nei aso.